allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 16487 di Trenitalia delle ore 12:56 per Portogruaro Caorle è in partenza dal binario 7. Ferma in tutte le stazioni.